Termasuk dalam perkara ini adalah ucapan Imam Syafi'i berkenaan dengan ilmu kalam. Sahih, Imam Syafi'i mengatakan keputusan saya kepada ahli kalam kena dihukum macam ni. Kena dipukul dengan pelepah, kemudian dinaikkan ke atas unta, diarak ke seluruh negeri, kemudian dikatakan inilah hukuman untuk orang yang meninggalkan Al-Quran dan Sunnah lalu beralih kepada kalam. Sahih ucapan Imam Syafi'i kata macam tu. Tapi apa maksud Imam Syafi'i? Ini jadi kefahaman, kita kena rujuk kepada orang yang otoritatif. Dan kata Imam Baihaqi yang betul-betul faham maksud Syafi'i, dia kumpul tuan-tuan semua riwayat Imam Syafi'i berkenaan dengan ahli kalam, ilmu kalam, keharusan belajar kalam, tak boleh atau tak boleh. Dia kumpul semua ucapan itu dalam satu tempat. Beliau lalu rumuskan. Kesimpulannya adalah larangan Imam Syafi'i belajar ilmu kalam adalah ilmu kalam pada zaman itu. Dan celaan Imam Syafi'i kepada ahli kalam adalah ahli kalam pada zaman itu. Dan ucapan Imam Syafi'i pun jelas. Beliau mengatakan ini adalah hukuman untuk orang yang meninggalkan Alkitab dan Sunnah. Maknanya ahli kalam pada zaman itu adalah orang yang suka meninggalkan ketetapan Quran dan Sunnah untuk pahaman mereka sendiri. Nah justru kata Imam Baihaqi, kalau ada orang belajar ilmu kalam yang telah dimodify, yang sudah dibaiki, di mana asas dia sudah berubah, yang semula asas dia adalah rasionalism secara mutlak, kembali kepada Quran dan Sunnah, rasional hanya untuk sokongan saja, hukum berbeza. Dan kita selalu belajar dalam fiqh macam tu, al-hukmu yaduru ma'al illati wujudan wa adaman. Imam Syafi'i ini akliyah dia fuqaha, faqih. Dia tak akan hukum ilmu kalam haram atau sesat karena nama dia ilmu kalam, tak. Dia akan hukum ilmu kalam mengikut hakikat dan makna yang terdapat dalam ilmu tersebut. Betul tak? Tuan-tuan, kalau kita boleh hukum, okey. Hukum arak diharamkan karena nama dia arak. Esok kalau arak tu berubah menjadi minuman kesihatan, halal ke haram? Kita tak hukum sesuatu mengikut nama. Kita menghukum sesuatu mengikut illah dia, sebab dia. Dan Imam Syafi'i melihat ilmu kalam macam tu karena ilahnya macam ni. Nah justru kalau ilah tu masih ada, hukumnya sama. Tapi kalau ilah sudah berubah, maka hukum berubah. Nah pada zaman Imam Syafi'i, ilmu kalam adalah macam ni. Adalah kalangan Mu'tazilah, Jahmiyah, Syiah dan lain-lain yang suka mengguna dalil-dalil akal mereka dan mengesampingkan Al-Quran dan Sunnah. Confirm beliau hukum haram perkara itu. Akan tapi kalau ilmu kalam sudah berubah, seperti mana yang telah dibawa oleh Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, rubah rombak daripada asas dia secara asal, kembali kepada menjadikan Quran dan Sunnah sebagai asas dan rasionalisme sebagai sokongan saja, hukum mesti berubah tuan-tuan. Betul tak? Takkan kita, tapi nama dia kalam Ustaz. Yang namanya kalam, hukumnya macam tu. Itu namanya kita menghukum sesuatu mengikut nama, bukan mengikut hakikat dan illah. Nah, ini yang tak mungkin. Saya rasa Imam Syafi'i tak mungkin seorang faqih menghukum mengikut macam tu, yang sangat shallow dan cetek macam tu. Saya kan tak mungkin. Yang ada adalah dia akan hukum mengikut illah dan sebab tersebut yang ada dalam ilmu tersebut. Kalau ada illah seperti mana yang ditetapkan oleh Imam Syafi'i, hukumnya macam tu. Kalau tak ada, sudah berubah. Dan so Imam Baihaqi, orang yang paling faham perkara ni, mengatakan ilmu kalam yang dimaksud Imam Syafi'i adalah ilmu kalam Mu'tazilah, Jahmiyah dan puak sesat lainnya. Ucapan tersebut tidak mencela ahli kalam, ahli sunnah. Justru kita kena bezakan antara ilmu kalam ahlu sunnah dan ilmu kalam Mu'tazilah. Tapi kita penat kadang tuan-tuan. Ini yang saya cakap macam ni bukan saya orang pertama kata macam tu. Asatizah kita selalu cakap macam tu. Ilmu kalam yang dimaksud Syafi'i bukan ilmu kalam secara umum, tapi secara khusus. Tapi berkali-kali akan diulang balik. Imam Syafi'i mengharamkan kalam. Asy'ari ahli kalam, maknanya Imam Syafi'i tak mungkin ikut berakidah Asy'ari. Saya rasa kita kena tukar cara pandang kita agar lebih mendalam
dan melihat isu dia lebih lebih esensial dalam perkara ini.